Hello, sopite ho. Welcome back to Max Seiboi Official. Tuni nikho hi Hengbung Kangpokpi District a dinga relief camp, relief center a last pen a kaga che diu ahin, galjam i sopi ho toh kahung kihoulim diu ahin, achaichen ngaikhom dingin ikitem uve. Chulai hi la Kangpokpi market ajat jat a um tan, athupi ba mama jeng tan ahi. Laiya kona hi kilometer 10 vel, 10 ho vel hung hi ding ahi, Hengbung vangkho chu. Galjam ho toh kahung kihou diu ahi, na ngaikhom ute o le. Khai le, hiche lai hi Hengbung kho chu ahitan, khonung langa, hiche hi government in asah peh u ahin, na emergency a i sopi u galjam ho umna dinga relief camp. Hiche lai a hi koi hi houpi ding ham tia hi kavet hon le, K Phaijol kho mite ana tam lheh uvin, kipa umin Pathen lungset in damsel in aum uvin, ahaosapu toh hung kihoulim nau chu ina ngai phot diu ahi. O, lungset um mama jeng uve, itobanga gal hung jamdoh u ham ti ho ina ngai diu ahi. Hello, sopite ho. Nabonchauvin, sunpha, tua kaumna hile Kangpokpi relief camp a dinga achaina pen, achaina mong mong ahitan, kho tai ha. Hengbung. Hengbung lam kaga phauvin, tua hi sopi u, gal le tol tuchung Meitei Kuki gal jeh a ana jam ho. Igenthei tah le hahsa tah a ana khosa u ahin lai hin U Thangboi aumin, ama a kona itobang thu ina ngailhah diu ham itile. Amaho kho hoilai hija, iti dan a laiya, akho mite toh hilai a hi genthei hahsa tah a ana um u ham ti pa ina ngailhah diu ahin. Ti pa chu kahin phongdoh e, tuin upa u phat ga peu te. Keiho, kakho min u hile, K Phaijol vangkho ahin. A district hile Kangpokpi district in ihom uvin. Agamkai a isei a hile Kangchup gamkai in ihom uve. Chuche chom lam pen a keiho kho aumna mun chu kahin hilchet dan hinte. Aphai ha o, tuchung gal le tol jeh a ana jam u hitai ding ahin na. Tarik ijat vel a nakho chu attack hung kibol a, tarik ijat vel a iti pha vel a hi in ho ana hal uva. Iti lang pang a lai chan naga lhun thei u ham ti pa neokhat sei jeng o chaichan. Attack hi ni vei hungin. Date 4, May date 4, 2023. Chuni nilhah lang nidan 2 ti vel a hi khatvei hung uvin. Cha hi, kihon. Iti lha vel ha. May date 4 na, May date 4, 2023. Pung 2 dan a chu khatvei hi hung u ahin. Gamla thim a hi amahon blank fire ana bol phat a chu kihon jong kana donbut uva le cha hi amahon jong. Chuvang hi kimo lut thei pon ti ti tabang khat a chu Pathen lungset ti dam a chu. Khatvei hi back abol e. Cha hin date 5 ni ahin hung kit uvin. Date 5 ni a hi keiho, kakho kom ho chu, keiho hi chenpi ho, ASN ho toh hin gal kikou phat dinmun ahitai, ka umna kakinai dan chu. Cha hi amaho jong chu ijo le gol, ingailu tahtah jong chu um tho ahin. Tuni vang hi tinggoi jong leu chun, nangho dinga jong naboina thei u ahitai, ahung kon dan hi jat chom tai. State force ajaovin, chutin amaho thingnoi ajaovin, Arambai Tenggol, amaho group ijat um khat nei hung tauvin hijeh chun nangho, natin uva ahile, nangho dinga boi ahin hijeh chun nangho, themcha side boldoh tauvin ti hi, jol le gol hoa kona chu. Ahin sei phat uva chu keiho jong hin. Chuchu ahile, kei kapa ma hin, in le lou chu athah a kilam thei ahin. Khosung mi ahin kholim khat um leu hen, ihin khosung uva isuhmil talou diu ahi jeh in, idam thei phot ule, in le lou chu dalhau tin achom beh ma um taute tia khopam jep a chu kakikang seh uve hin. Ahung hal ni mong mong chule May date 5, 2023 ni a chu pung 2 don a hi ahung hal lhau e. In ijat vel kachai a nangho kho? Keiho hi 30 val hiu kahiuvin. 30 val hiu lah hi 30 hisap tabang na, 30 hisap tabang kajeng ahi. Khat ham khat vang chu ahile, ahal uva, ami hi le thi ana. Adang vang chu kachai jeng ahi. Hal chai jeng. Nasa mong mong a in, tam mong a tam mai bia pon na, normal a in a kho chu. Ta chu kichai jeng tabang. Ahile, hoi, iti lang pang a nunao chapang ho, he nahuhdoh dan u, neokhat nahin sei thei kit am? Nunao chapang ho ahile, date 3 nilhah a dinmun ahoi talou jeh a chu. 3 nilhah a pat a hi, nunao chapang tehse achatmo deu deu ho hi, keiho Kangchup lhang a dinga, aga sah nung jep pen ti di dan tin. Kotjim kho a khu, kana thahdoh. Ahivang a chu, phabep khat, nunao chapang jong la fel jep jep vang chu um nalai chu, kho kihal ni chan gei a chu. Ka um nalai. Cha chu, tua kasei bang a chu, khopam jep a ka umna vang chu, pasal ho le nunao chapang ijat ham khat jong jao nalai. Kahung jamdoh uva jong hi, thal ahung gin a, attack ahung um a, khosunga kona, khosung kapum dalhah diuva, tua kasei u, kakithah doh nau mun chu, idal jeh diu ahi tia hi, haosa u pon ei thupeh u ahi a chu. Hiche lai mun kajot u vang chu, gamla thingnoi a kahung jam na vang chu, chapang chacha, kum 4 kum 5 bep dong jao na. Video viral kana mu. Hiti tabang chu kom sung chu kahin jui jeng uva. Hampa lah a chu, akel lai tahtah jong um. Lai lah chu kikhuhna na. Chi jong kichi jeng thei lou. Gancha chi banga kikhuhna, tol kikhuhna tia chu chapang jong jao a, nu nao chapang jong kajam tha. No, na kile thu uva, Meitei te chunga. Le thu vang chu, gal a, keihon jong, keihon ka um ve ti themcha amahon, aga kichat jep theina diu ti dan a chu, gal a panga vang chu, kale donbut uva ahivanga, amun a naicha a, gai khat ding pa chu. Thu ihung kipe masa ahi ta ya chu. Volunteer hon gal lut man deh lou chu na ta chu. Chulai vang chu, thengsel a volunteer jong ana kisem lou lai a na. Ahung kipat til til chu. Akisei banga chu, anai toh, amaho toh kinaicha kihi a chu. Attack masa langa kana pan kha u le. Nam sepai jong lut man lou, volunteer jong kiform man lou. Ta chu free tah vang chu chat tabang ta chu. Le tua na um nau Hengbung relief camp hi o, koi ho hin gon na noi a na ga len lut thei jo, lai a khosung mite jouse na um ham le chom chom a na um gam hita. Khosung mite hi khatvei, khosung a pat a kahung kitol doh uva vang hi, kabon uva lai kalhun soh kei. Kalhun soh kei uva, tua chi in hi, fabricated house ahung kisah masanga hi school a eina koi u. Chua chu room khat na hi in nga le gup ahilou le form chang hiti chu ka um u le. Chapang sen ni ho ahilou le tehse ni ho chu themcha khat. Mipi lah a chu ahahsat jep jeh a chu asopi u nao. Themcha mun chom jep jeh ma ho a chu. Ga pem doh uva na. Hiti ho hi in li le nga ho tabang vang ma, ahivang tamjo lai ka um chu tua. La ka um. Khuti le, nangho khu pasal ho a, langkhat na tuchung gal a na pan tho uvam ahilou le, khosung na nga jing tho uvam tua. Khosung hi, tua hi, Kangsup lhang volunteer ahung kiform tan na, chulai hi, keiho khu jong hi, percentage in kikhu nen lang le, kei Phaiol khu mi volunteer hi, atamjo ti tabang kahi ta. Henge, henge. Chule, eiho, Kuki artist MC Mangcha te khu khu chu na. Ama jong hi, oi, deuva pan la hi ding ka tahsan khat vang ka houpi nom hin ama hi. Boi behseh jeng in na. Ipi jong le kipa men Pathen hichan ana pui galkai uva. Le tua alhangpi a ipi ti lang panga neh le chah na hol u ham khosung mi hin le government a pat ham. Government jong eipeh uva. Chuna chung chu nai ta hi keiho. Atum tuma in in a ga kihon ta uva hi na. Amahon mi achom jep ga kihon na thei ahilou le. Dei le ngai, thil dang dang mi government a kona chu hung lhing soh kei ahilou jeh a chu. Keihon ka ga ngaichat a dang dang ga chohna dinga hi nikho tha kilo loi, ahilou le. Abang loi loi chu mi lou ga sa na na. Tia chang lei bol jong themkhat chu um tho. Jou lei, lai khu mi Hengbung khu mi jong ei ngailut jeh uva chu haosa u pan jong. Gam le go hon na kibol nom a le tia eiphalpeh uva chu. Hon bol loi, ahilou le mi lou san loi um, ahilou le nikho tha kilo loi ka um ti chu ka. Langkhat na khosung hin dalhai ta jong lou chun, mihem hina jal a kho na ngai mama deu hin na. Hiche hi ipi ti lang panga nung lo kit ding ti na gel ji tho uvam ahilou tu dinmun a hahsa jep nalai ham. Nung lo ding vang chu thengsel a kidei mong mong hin na. Tulai chu in plot khat jong mi lakh lakh man hin. Pathen lungset a gam khuti kinei a, ga mo dalha ding vang chu. Tuni geiya chu kigel thei lou hin, hia hi volunteer a khomi jong apang thei chan kipang a, i lhang in rotation an sem hen lang, an hon hen lang, ipi jong le, toh ding tham ding le ipi jong le. Tua hi gal a panga ka kiche ji hi vang, thanom tah a pan ka la nalai hi. Pathen in pha eisah peh uva i thil thum u hi, i mu thei uva le vang chun, alou thei le la, ka lo tei tei ding hi ti chu ka sei nom e. Pa mong mong in alungchang chu hoi mama jeng in. Ale o, henge. Sei ding tamtah jong le na. Lhaset muiset dang um jeng in khosung dalha a. Tua hi mi khosung a relief camp a um jeng na hi tauvin. Themjilna lang pang la chapang ho, ipi ti lang pang a. Government in free a kaisa ham ahilou le KSO in boipi ham. Tua hi lai khu a kai lou jong um, chuteng le khu dang dang a kai jong chu um ba. Tua hi KSO hon jong free a an bolpeh u jong jat ham khat vang um a. Chuteng le abon chu kei a chu la mi hung hah ding ahi a chu tuition fee kipe jong ka um tho. Ti chu ka kai. Khosung mi tuchung gal a thi mang nom jeng gam he o. Dammo veisetna ahilou le gal jamna ahilou le kikap kha. Gal toh kisai a vang hi Pathen lungsetna chu him le thal a kisukha kitong kha thi mang chu ka um lou. Ahivang ama tahsa hi dammo jeh ham khat a, alim a vang chu khat le ni ka um tou chu. Kipa me sopite ho, i upa u te sei chu nang na ja diu hin, Mau khat tai na kho chu. K Phaijol. K Phaijol khomi te ahi. Ta hahsa ta mo hin, langkhat a lai umna te u Hengbung haosa ho hin, authority ho hin, afel mama jing un chule tabang a. In hoi hi jong le, tu chung gal le tu la dinga emergency a na, ko hin hin sa pi u ha. Alhangpi a chu government in center, relief center jouse chu anpe hi a na, hijongle. Iha khohsah ding san chu le khonei te na. Hengbung khomi te, MLA pu na. Amaho jal ahi. MLA pu hin, Hengbung khomi te hin kipa thu ken nong kan seijin, hitabang a gal hung jam ho na lungsetna jal lou a. Hinge ho achaina dinga, tulai inam tiu dinmun hi. Thu kisei le saupi tah isei te hin. Na nam mite kom ti jong te na. Kam khat kam ni sei nom ipi tabang vailhahna na ga nei nom em mo mun te na Kuki chate tu chung gal le tu la genthei he su thu ho. Ti chungchang a hi, ei jong chu galjam ahin, chuteng le isopi, i u nao, ijat nam khat jong chu galjam imu uvin, athi amang jong imu uvin. Hijongle lungneo pou hitin, gam le nam a dinga eiho jong hi panla kahi, gam le nam a dinga thoh kahi ti hi gel hitin, lhaset muisetna chu ilungthim a neo neo chu aumlou theilou ahin hijongle. Gam le nam a dinga kapan ahi ti pa hi igeldoh tengle, ilung jong mong intin, chuteng le, itom jong itom pan thei diu ahin, hijeh chun kagaljam khompi, kagenthei chanpi ho jong lungneo kipe pou tin, Pathen in kisong utin, mabana jong hapan a ipan diu ahi ti chu katemna nom ahin, chuteng le, adang dang akhu aveng bit hihen lang, ahilou le mun chom gam chom a, nam mipite um jousen jong. Ipan khom uva le ihat diu, ipan khom uva le goljona, galjona lolhinna ichan diu ahi jeh in. Pang khom jing utin, ipanna thei cheh in, thadom tah in pan la jing u hite, ti hi nam mipite ho katemna nom ahi. Kipa mong mong in, haosapu toh kaga kihoulim na hichan chu tan tin, aban ban a hitia kahung chal deu hin Kangpokpi a hi, mi tamlou khat kahung um ding ahin, tunia ama patna kakihoupi thei jeh in, masapen, achaina lang jong chibai gabol. Kipa me. Ka video ve jouse chunga kipa thu kahin seiyin, Pu Max Seiboi channel na support jing u hite, chan chu tahen. Kipa me na.